Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Buradan foruma nasıl gidebilirim? Foruma nasıl gidebilirim? Ben bir şey anlamadım ki. Abi konuşamıyor musun sen? Tam buradan düz gidiyorum. Çıktı go go. Ha go go sonra. Ya sabır amına koyayım ya sabır! Düz gideceğim. Tamam anladım, düz gideceğim. Sonra kaçacak. Bu nasıl tarif ediyor bana ya? Sen. Öyle bak. Hani orada. Adam yok, tarifini sorduk.